ile köşe noktalarını belirliyoruz. Bu aşamada lazerle ölçüm yapmak çok önemli. Terazisini yapmamız gerekiyor. Sonrasında şöminenin arka kısımlarına 5 santim ısı yalıtım levhası uyguluyoruz. Bu folyo olmak zorunda. Onları da kalekini yapıştırdıktan sonra bacamızı görmüş olduğunuz gibi yerleştiriyoruz. Yaklaşık 22 santim galvaniz krom bacamız var. Onun montajını da yaptıktan sonra resimde görmüş olduğunuz gibi etrafını çerçeveyle kapatıyoruz ve yukarıda ufak bir ısı odası oluşması için bir boşluk bırakıyoruz. UC profillerle de montajlarımızı yaptıktan sonra dışına kaplama olarak ısıya duyarlı panellerimizin montajını yapıyoruz. Evet, bu aşamadan sonra artık